One ndine Jackie. Sono dzana ndinapanga picture post. Inali post ya R. Kelly. Kudaza tubuka mundende chaka cha 2045. Ali ndi zaka 79. Then naona anthu ma comments kwambiri amafusa kunoti kodi R. Kelly analakwa chani eti. So ndingofuna kuyankha. Kunoti okay. R. Kelly anabadwa ndwa ku USA. Anabadwa mu 1967. Anakulira neighborhood yosauka kwambiri. Anali ovutika. Anakula ndi single mother amakhani mai yake. And ali mwana amapita ku church kumene amakayimba ngati mukwaya chana amakonda kuimba mu church. Soon anazindikira kuti yeyo luso lake lili mu nyimbo kuyimba eti. Komanso at the same time ngakhala amapita school imamuvuta kwambiri eti. Anapezeka kuti ma 1990s anapepa kwambiri, anachita breakout, anapanga breakthrough. Mene mukuziwira R. Kelly nyimbo zake ndi zamphamvu kwambiri. I can honestly say kuti R. Kelly one of the most talented musicians paziko lapansi. Ali ndi mawu abwino, nyimbo so zabwino eti combination yabwino kwambiri. Ena amatauka ndi mawu abwino koma nyimbo zosaziwika bwino. Pamene iye ucha nyimbo zake zabwino, mawu akeso abwino kwambiri. I believe I can fly, storm is over, ignition, remix to ignition, step in the name of love. Zambiri zonena kuti yes, the world's greatest. If I could turn back time, turn back the hands of time. Munthu onena kuti yes, anachita shape music. Koma ma 90s momwemo kunamba kutchuka timbiri tonena kuti R. Kelly akuchita ana chipongwe. Akumayenda ndi ana achichepere, ma minors. Tikati ma minors ndi msikana wina aliyese kapena mnyamata kulekeza zaka 17. Wankulu amayambira zaka 18. Eti chimene chocho ndichonena kuti maiko aku West ndi maiko athu, that's the law. Ukapezeka kuti kupanga zinthu kayanza chisembwere ndi minor ndi milandu yayikulu kwambiri. And you will know kunena kuti ankakhangala kumpanga produce ka manage Alia oyimba wina Alia anamwalira uja napanga video ya Alia. And Alia anali mwana kwambiri koma anali wapa mwamba kwambiri, anali mawu abwino plus acting, Alia ndi achina Jet Li, Romeo Must Die. Zinthu zonena kuti she was young and amapezeka kuti being manager wake R. Kelly mpaka anapeza kuti kuli marriage certificate. Alia ali ndi zaka 15. Eti kunoti anamukwatira. Anthu atayamba kufufuza kuti zikukhala bwanji, anadzichita cancel chanjani koma record inalipo pekale, sungafufute record ngati imene. Koma for some reason zonse zamapangazo anthu amangoyankhula mangonong'ona zimangothera komweko. So anthu ena amadanda ulona kuti izi zikukhala ngati kuti zikupitirira, akupitiriza kupanga izi zifo kuti akuachita chipongwe ana achikuda, atsikana achikuda. Kuti mwina akanakhala kuwapanga azungu akanachita acting sanga. Eti chala chachoka. Sono zinapitirira, zimangopita anthu kumangoyankhulabe. Zimatchuka zoyipa kwambiri ana kumabwera kumanena kuti ndine victim, kuti anandipanga izi, ndine victim. Zinazafika pocheza zinkhani zake zomwe zimatulukazo zoyipa kwambiri. Amatenga akutete ma allegations, amatenga atsikana aja kumasunga nyumba. Nangasiye ujanali celebrity atsikana akamuona ayika nyumba mwake nkumamangirira ngati agalu. Adza kwapula ngati amachita zinthu zankhaza kwambiri, basi umakhala masiku pa cheni basi. Akuti basi ndi bene iye amapangira zinthu zicho zodabwitsa kunena kuti iziso ndeziti. Eti koma ndi zomwe amapanga, zomwe anatchuka nazo aliyesa amadziwa. Akuti mu industry mwa aliyesa amadziwa kuti izizi zomwe Kelly amatani amapanga anawo. Eti chifukwa choti zinapitirira nthawi yayitali iye uchatu success tukumango kwerera abeti. Akutiso amachita anthu silence. Mwina akati ayankhule kaya maopsezedwa kaya zimatani anthu angokhala chiti nakasanali anthu amphamvu, anthu andalama eti basi zinkhani zizingota until kunazamba no movement. Azimayi anthu amene anachita take down R. Kelly anali anthu okuda, sanali azungu. Anapanga movement mpaka kutulusa documentary kuti anthu awawanda amene achitira chipongwe. Panali makolo oti anali atatopa kutuluka kunena kuti ife mwana wathu anatengedwa kalekale, sitimuonanso, satichitanso contact, anatsekeredwa ali nyumba mwandani mwa R. Kelly kumakhala ngati kapolo mmene muchamu. Zodabwitsa zoopsa zimene amatani zimene amapanga. Koma kwa nthawi yayitali palibe amene amatani amapangapo kanthu mpaka napanayambika no movement yonena kuti uyuyu asiye zimene akutanizi akupangazi. Ma documentary chani mpaka anapeza kuti
milandudi inagwira nsewu nkupita kutiko ku court. Mu 2021 anampeza olakwa milandu ina racketeering ndi trafficking. Kenako mu 2022 anampeza olakwa milandu yokhudzana ndi kupanga zoyipa ndi ma minors. Ne milandu ngati imeneyo ndi milandu yoyipa kwambiri. Ndiyo palibe kuthawa. Akangokugwira ndi zimenezozo it's over. Right? Anampasa 30 years in prison, ali ndi mwayo anampasa 30 years. Akanathampasa so life in prison. Right? Milandu ngati imeneyo siyosewerayi. At the same time, chifukwa choti anthu anayamba kupanga su kunena kuti afuna ma compensation. Right? Ma compensation anakanika chifukwa Arkeli atayang'ana ma account awo anapeza alibe ndalama. Analibe tu ndalama. Aliyense padziko mona kuti munthu uyu ndi olemera kwambiri ali ndi chilichonse koma he had no money. Nde mukhozofunsa kuti anakhala bwanji opanda ndalama munthu onena kuti anali ndi mahitsi chani. Chifukwa chomwe Arkeli analibe ndalama nchonena kuti ndanati skulu inkamuvuta nde samatha owerenga. Anayi munthu oti samatha owerenga nde mmene anafika pa height of career yake yo success chani or pabwere contract unoti ayisainirani contract tipange mgwirizano iye uja samawerenga amapatsa anthu ena kuti inuyo pangani soti yeti mundiuza mukapanga basi iye kumakhala kuti zonse zikutani zikukonzedwa osaziona kuti anthu anayitolera kuti munthu uyu sadziwa werenga sauziwa chomwe akuchita nde ma contract acha amakhala onena kuti ndalama sizikupitaso kwa iye akumudyera ndalama anthu acha ndi contract yes wavomereza yeti ndi anapeza kuti alibe ndalama olonzota apasa anthu ma compensation anabe ndalama mozama mmanga Arkeli alibe ndalama ndesi zinathere pompo movement icha inasinthana kunena kuti okay uyuyu ammanga koma asamapindule ndi nyimbo zomwe anaimba kuti kazizichidwa stream kaya ndi pa YouTube chanchani kuti azipeza kuti akupindula out of nyimbo zomwe anaimba pamene amachita atsikana zinthu zoyipa nde anayamba so movement ina yone kuti mute Arkeli. Mute Arkeli mtsekeni pakamwa azini ndi nyimbo zake zakale zomwe osazayimbaso aliyesa asazapangeso stream akapeza platform yoti kuchita stream za Arkeli amaitani amaitsika amaituluka ndi aliyesa amaopa kuti atitsika nyimbo za Arkeli zinachosedwa sizikidwa ku west at least ma western countries ku Europe nyimbo za Arkeli sizikhala pa TV sizikhala pa radio ma streaming anazichotsa zone kuti sakupangaso drama sakupangaso ma royalties kuti ola azatuluka inzaka 79 mo sikuti adzakhala kuti yayi ndili ndi miliyoni apa ayi adzakhala kuti alibiretu kalikose family yake ina mutaya after zimenezozo kuti amachita anthu nkhaza chani amazuzana aliyesa anantuluka ziyazochita kuopsha kuti hey mwazitsi wait so imeneyo ndi yankho ya kuti Arkeli anatani koma nkhani yake ndiyoti amachita atsikana ake achikuda zoyipa kwa unongera tsogolo ndiye nomfuna ngafuso imene zimamwambiri